Tumelo bro wa ka. O itse ke bar gang ga di bar. Nka rang ke be ke se ikopantsha le sekonoto go ntlheng. O itse like sometimes go nna puo le foteng. Nka rang ke be ke se ikopantsha le dimane. Ka go fo dimane tong kante. O tlo nsaka straight. O ska wa ranjaga. Go se ifuna le nna no again. Yeah. So wena o ka mpotsa gore ke ntho le gore o tlhakantse le demane go ntlhentlheng sharp sharp. Sharp nna bro wa ka like ke tswa go family e leng gore ya khawatega ntse. Family e leng gore ga ena zaka go bona magogo le gore ntsa spana di spane tse leng gore ga ke di firstane sharp be ke re re ke kopantse le sekonoto. Ne ke ithetse ke motho mo sharp ba. Ke ke kopantse le ena offera job. Ha sena fetseng offera job ne ke setse di tla mo go tsa teng. Ke ga ke dumpe. Itse ke sene ke fetse go tsena ka mo ga job wa sekonoto. Ga se tlhole ke bona tsela go tswa. Ga ka tlhaloganya o itse rona re tlo go fitlha ne until re krele new identity le gore o ka le bophelo ba go fresh wa ka go tshepisa da sure mara so like o batla nthaga ka yone tsele ke tsele leng gore nka tshabela sekonoto ka yone se wa o tlhoko wa re ka sone re mo yone ba botlha ke re ka bena bro mara kana dimana re bua kana dimana le connection la ka ntho ke itseng go sekonoto go mo tshabela forever go nka se tshabela sekonoto forever bro dimana la matla wena you don't have to worry about this jo re mo yone ba botlha ke re ntja mara ke tsinga etsang ke tsinga go leboga ka eng I don't know se wa o tlhoko wa re ka sone re mo yone ba botlha ke re ka bena bro Tumelo bro ka dintsanga mo daydreaming gore ba go spanisa ya ke ipona ke tshediwa ka metsi a maruru ke thochariwa and fita ke re ke ntho nnete yo metsi dintshang entle bro wa ka bro re tswa da ya ish gore bro ra ke tsore dintshang sharp man gore maybe ne le toronyana ya motshegare fela a dintse ne le toro e leng gore go tsebe until ka go mo lefatsheng la go le different o tla ntha reng sharp o sa wa rana ke shapo braya ka gore bona ga gona a ke na mathata ke shapo bro entle go batla re late dipodi da so wa bo Let them down. Mama wa esokuthi ngikubonge mama mina ngubonge